Çadır-Lunga Emine Erdogan adına yaşlı insannarı erleştirmäk merkezindä büünkü gündä 34 insan yaşêêrlar. Yaşlı insannar halklararası günündä kutlamaklarlan onnarı Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul dolaştı. Bu evä, ihtär evinä biz geldik büük bayramda. Büün, oktyabrın 1-indä, kutlêêrız ihtärların gününü. İsteerim sölemää, ani bän burada geleyim, nasıl oldum başkan, iki kerä. Bän herzaman geleyim burayı mutluluklan, ani var insannar, ani bilä, neredä onnar şindi bulunêrlar, burada hepsi usloviyalar var. Burada onnarı çok bakêrlar. O insannarı, angısı zor vakıtlarında var, insannar, angıları bakêrlar, doyurêrlar onnarı, ilaçlarını zamanından verirlär. Bu çok önemli, ani herbir insan duyêr hem dä alêr yardımcı başka insandan. Gagauziya başkanı lafetti merkezin yaşayannarınnan hem verdi onnara deyni getirilmiş baaşışı, angısı pek lääzımnıydı merkezin uzmannarına deyni. Lafederäk merkezin yaşayannarınnan, başkan nışannadı, ani yaşlı insannarı desteklemäk hem yardım etmäk region cümnä politikasının büük bir payı. Geçän kerä, açan biz geldik, biz getirdik çamaşır kurutma makinası. Şindi getirdik kendi çamaşır makinası, deyni onnarın bozuldu. Ondan isteeriz, ani herbir insana olsun biraz yardım, onu da duysunnar, ani var yanında hem başkan, var yanında o insannar, ani herzaman tutêrlar aklında, ani bilirlär, ani var bilä insannara, kimä lääzım yardımımız. Merkezin başı Ekaterina Kojokar nışannadı, ani merkezdä yaşayan insannara deyni pek önemni herzamankı yardım hem destek. Başkanın viziti sä onnara deyni gözäl bir sürpriz oldu. Вы сами сегодня видели, как приятно было нашим постояльцам увидеть главу администрации, başkan. Siz büün gördünüz, nesoy sevindilär bizim yaşayannarımız musaafirlerä. Bu insannara büün uşakları gelmedilär, ama sevindirer o, ani büün kapumuzu Gagauziya başkanı hem administraţiya başı açtılar. Sayêrım, ani bu insannara destek kanon gibi olsun lääzım. Людям это, я считаю, что это как закон жизни. Merkezdä yaşamak için hepsi lääzımnı koşullar var. Büük dikkatlık veriler yaşayannarın moral durumuna hem saalık uuruna, ne pek önemni yaşlı insannara deyni. Tatyana Gazda merkezdä birkaç ay yaşêêr, ama bu kısa zamanda etiştirdi burada verilän sıcaklıı duymaa hem annamaa. Людям старшего возраста надо уделять как можно больше внимания, вот, заботиться о них. Çok şükür ederim, çünkü bizä deyni pek önemni. Hepsinin adından şükür ederim başkana. Saa olsun, ani buldu vakıt da geldi bizä. Bizim yaşımızda insannara deyni pek önemni bu dikkatlık. Burada bizi pek islää bakêrlar. Это всё у нас было. Вот. А так у нас здесь очень хорошо. За нами хорошо ухаживают, нас хорошо кормят. У нас чисто, у нас опрятно. Vizitin süresindä açıklandı soruş merkezä ötää dooru da destek vermesi için. Regionun başı nışannadı, ani Bakannık komiteti tarafından bu kuruma yardım herzaman verilecek. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.